U jednom lepom kraljevstvu živjela jedna propala maca. Bila je dobra, ali siromašna. Ulazi zeka. Ha, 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 kako smrdiš. Ha, ha, odvratan si. Fuj, ja ne volim ovog zeku. Bezobrazan je, on je jako bogat. Ima jednu veliku kuću. Jedno večer bila je oluja i došao je starac da zekina vrata. O, ja sam oronuli starac. Mogu li da predoćim kod vas? Iako imate da pojedem nešto i dušu da okrepim. Haha, da te prebim tako smrdljivog i siromašnog. Ajde brže, starče. Vidiš kolišna mi je kuća. Jedva za mene. Ajde brže. Pokucao je na zekina vrata. Taman je hteo da se predstavi, kad ga maca prekinu. Uđi, starče. Skloni se sa kiše, taman da traži hranu. Evo, starče, ovo je sve što imam. Malo buđevog hleba i vode iz najčistije bare. A lezi na moj krevet, a ja ću spavati na podu. Laku noć. Maca je ustala ujutru, ali deke nije bilo u krevetu. Kad neko lupa na vrata, dum, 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 dum. Kad ono kraljevski vitez sa kočijama punim zlata. Čujte, čujte, kralj je poručio da ova propala maca jedina od svih otvorila vrata i udobila kralja. Zato mu kralj šalje punu kočiju zlata. Sve, ja poslije bio kralj. Nisam znao da je to on. Da, još jedna stvar. Zvanično je otvorena sezona lova na zečeve. Maca je brzo kupio zekinu kuću. Maca je živjela srećeno i zadovoljno, zato što je bila skromna i dobra. Pouka priče. Budi dobar i skroman. Ova baš propala maca, na kraju priče je glavna faca. Zeka nije dao ispod svog krova, pa je proglašena sezona lova. Budi dobar kao ova maca i uvek ćeš biti najbolja faca. Ova baš propala maca, na kraju priče je glavna faca. Mijau, mijau, pala maca je glavna faca. Mijau, mijau. U jednoj magičnoj šumi živela Crvenkapa. I odah po nje vuk. Crvenkapa kuca na vrata. Vuče, vuče bubolenja, otvori mi vrata. Jao bre Crvenkapa, šta sad hoćeš? Vuče, treba mi 300 grama šećera. Pravim kolaču za baku, koje nema šanse tebi da dam. Pa nemam 300 grama, evo ti ceo kilogram, kaže vuk. Ne treba mi bre ceo kilogram, daj mi tačno 300 grama. Vuk se smorio. Molim te, pim, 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 pim. Ali otišao, izmerio je tačno 300 grama. Evo tačno 300 grama. Hvala, čao vuče. Taman da se vrati u krevet, ponovo neko kuca. Bio je to lovac koji se plaši zeke. Ja vuče, u pomoć, ovo čudovište od zeca me napada. Dobro, ti dobro znaš da je zeka dobar. Vuk uzme zeku i pomeri ga. Jo, hvala, sad mogu bezbrižno u šumu. La, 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 la. Skakutao je srećno do šume. Taman da legne, a neko ponovo kuca. Otvara vrata. Šta je sad? Izvinite vi glakavo stvorenje u pidžami. Ja sam princ Prelepi. Da li ste možda vidjeli Pipi dugu čarapu? Nisam, žao mi je. Taman da legne, neko ponovo kuca. Ko je sad? Kad ono Pipi duga čarapa. O, vuče,
Prinče, da li ste možda vidjeli prelepog princa? Da, stoji baš pored tebe. O, tu si, dragi. Tamo da legne ponovo neko kuca. Kad ono, ovca. Gdje Pipi tuka čorapa? Treba da mi zašije čorape. Pa bila je tu s princem. Što? On mi je pocepao čorape. Sad ću ja da mu pokažem. Prinče, dođi ovamo. To su moje čorape. Vuk se smorio. Ej, stvarno moram da se preselim. Ovo je baš nezgodno mesto. Tamo da legne kuc. Kad ono ni manje ni više hot dog. Izvinite, jeste negdje vidjeli Sem Filikića? Dok se u pozadini čuje kako mu svi kucaju na vrata. Sunce nežno zalazi i on tako živi srećno i nezadovoljno. Moram da se preselim. Kao avion. A kao Afrika. A kao ananas. A kao Ariela. A kao akvarijum sa ribicama. A kao ananas na dnu mora. Sunđer Bob. Ajmo sad sve ponovo. B kao balon. B kao bicikl. B kao baka. B kao buba. Buba Mara. B kao bik. Ajmo sve ponovo. V kao violina. V kao vuk. V kao voće. Njam, njam, njam. V kao voda. V kao voz. Ču, ču. Ajmo da ponovimo. G kao glista. G kao glava. G kao glas. Ja imam lep glas. La. G kao grad. G kao golub. Gu, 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 gu. Ajmo da ponovimo. D kao dunja. Pa to sam ja. D kao drvo. D kao dugme. D kao dim. Ajmo da ponovimo.